Sissaq maqqarfiga taanna illit umiaaqqannik amutsivigisimasat tikikkakku qinaasigaluarsinnarlunga malunnartorsinnginnama maqiffikora eqqoriavillugu majuarusaalerpunga aammalu uani tuperfippit atinnguani issoq taatsillugu qoraqqiffikora ilisareriarakku tassungarpiaq maanna tuperfigisannut pillunga paarnarpassuit naammattooriarakkit paarnartoruttulerlunga assorsuaq tupappunga qulinnguannit torlulaallarmat. Ujartugarput kiisami soriarsinnaajunnaarsillugu nassaareqaarput. Qiviarama annilaaqaanga taanna asasama angutaa Uummannap timaamiugunartunik tassami uagut nunaqqatiginngisatsinnik pingasunik ilaqarluni qulinniit ungusimagaannga qimaariarfissaarutivillunga. Tassani apersulerpaannga aappara sumiissoralugu uangali naluneraannarpara. Sallunerarlunga qalleqqissarlutik apersulerpaannga aappara sumiissoralugu. Naluneraqqikkakkut akivaannga aappara ungasinngitsumiissasoq uangalu isumannaariarlunga ujartorumallugu. Oqarnialissagaluartunga kalutikka nassaarisimasani nittarpai. Sunaaffa taakku kanani atitsinni nassaareriaramikkit ujartuinissara ilimagigamikku toqqorlutik qamasimavaannga tassalu qimaariarfissaarutivillunga ungullunga. Asasama angutaata anguikkaminik silugullungalu kamaqaluni aperivoq: Naak aappat? Oqarumanngiinnaruit naalissaqaakkit. Taama oqarniariartoq tununni qasilliallassuaq kisimiliuna, sunaaffa qaannat marluk avatinni tununnit naalikkaannga. Tassalu tassani maanna tuperfigisanni toqutaavunga. Toqutsisut ikilersoqqeriarlunga matuupalaaginnarlunga qimappaannga anersaarali suli uumajuarpoq. Tassa taamanersuarli inoqatinnit tikinneqarnissara utaqqilerpara qanoq pineqarsimanera oqaluttuariniarlugu. Avaqquaneqalooraluarlunga tulaffigineqanngisaannarpunga. Tassalu kiisami illit tuperfigaarma. Tassunga killillunilu pulaartinnguara ukisilertorpoq. Taava saamalluinnarluni qiviarlunga pilerpoq: Nallaravit manngaluttut nigorterniaraluarsimasatit malunnartoqarnersut satseriakkit. Oqaasia malillugu manngaluttoqarfiusimasut tamaasa satsillugit misissoraluarpakka, kisianni sunnguamilluunniit malunnartoqanngilaq. Pilerpara malunnartuerussimavoq. Qungujoriarluni oqarpoq: Uangami tamaasa atorpakka, qimakkukkit malunnarseqqissapput. Taama oqartorlu pulaartinnguara assut sakimmeriummerpara misigaangalu oqarlunga: Qimassanngilarma, ersiunnaarsikkamma taama qujanartigisutit angerlaqatiginnga, uatsinni najugaqassaatit. Nuliaqarpunga nukappiaraateqarlungalu ataatsimik, uanga kisima pinnanga aamma taakku takusariaqarpatit, qujanarpallaaqaatit, qaa angerlaqatiginnga sussa massakkorluinnarluunniit. Pulaartinnguara ileqimisaartorpoq oqarlunilu: Piumagaluaqaanga, tamannali ajornarpoq. Anersaaginnaasungaana, illit timitalerlunga isigaarma pisimasunik inuit allat nalusaannik oqaluttuuttariaqarakkit. Oqaluttuarniarlunga tikinneqarnissara utaqqisarsimagaluarpara, tikinneqanngisaannarpungali. Tassa aatsaat ilinnit tikinneqarpunga. Qanoq pineqarsimanera oqaluttuariumasara tassa oqaluttuarereerpara. Eqqissiallaqaanga timinnullu uteqqissinnaalerlunga. Oqaluttuarereerpara asasara ilagigaluarlugu toqutaanera. Ileqqoq tamanna ajortorsuaq illit aamma sorsuffiginiaruk inuunerit tamaat. Una oqaluttuarisara illit kisivit piginagu inoqatinnut oqaluttuariniaruk immaqa silattuallaataasinnaajumaarpoq. Inuit ilaat nalunartulissuupput, inoqatinnguaminnik ajortumeerinninniartarput, illit taama pineqassannginnavit una tunniuppara. Taama oqarlunilu amimininnguaq kipparissoq isikkama killingannut ilivaa, taavalu oqalulerpoq: Tassa Arnuassat angalallutit atortagassannik annoraartaaruit ataata avataasaa kilualaariarlugu ikeranut inissillugu ilissavat allanit takuneqanngilluinnarlutit kiluilu assileqqissaarlugit mersorlugu malugineqaqqunagu. Taanna atortillugu navianartorsioraluaruilluunniit ajunaarnavianngilatit. Kisianni annoraaq taanna errorneqassanngilaq. Errorneqaraluarpat kimeeruttussaavoq. Aamma allanit takuneqassanngilluinnarpoq. Peqqussutiga malillugu ilioruit tassa aarleqqutissaarulluinnassaatit. Pulaartinnguara iluarilaraluttuinnagara ukiseqqilerpoq. Arrinani oqaluttuarsimavoq akornatigullu anersaarmilluttarluni. Akuttunngitsunik qiviartarpaanga sapinngisannillu kipitinnaveersaarsimavara. Oqanngiinnalermat sapiiserlunga aperilerpara: Aappannguimmi qanoq pinersoq ilisimaviuk? Taama aperiganni qungujoriarluni oqarfigaanga: Tassaana isumalioraluarama kingorna naapeqqikkukkit oqaluttuunniarlutit sininniartutit maanna akornusersorpallaaleqigakkit. Tusarusukkukku tusassavat, taassumami oqaluttuassartaa ilinnut pisariaqarluinnarpoq ilinnut attuumalluinnarmat. Qaa oqaluttuarniarit, uernanngilluinnarama sinissinnaanngilanga. Aappara appippoq. Tassa taamani toqutaagama inuit nilliarpalunnerat aapparmat tusaramiuk paasisimavaa tassa nassaarineqartunga uumatinneqarunnanngitsungalu. Nassaarineqarnissani aarlerigileramiuk toqqorsimaffimminit anilluni avannamut qimaasimavoq uffalu taarsereeraluartoq. Qianngarmi ingerlasimavoq. Sermilik akinnaramiuk qingileraluarlugulu aqqutissaarukkami utersimavoq. Ujaqqap killingani unnuereerami tassalu siunissani uanga ilagitinnanga isumalluarnartuerummat utiinnarniarluni isumaliuleraluarlunilu samunga nuata tungaanut ingerlasimavoq. Aqaguanigooq unnuleraa umiat marlunnik qajartallit taqqavannga qanilliartoramik sissarooq qanittunnguullugu avaqqukkiartulersut ilisarinngeriaramigit imminut igiinnarluni takoqqusaalerpoq. Aarimmigooq tungiminut sangupput. Qajartaatagooq aappaa inuusuttoq allaanngivikkami uanga. Tupannerminngooq nillingajakkaluarlunilu paasilerpaa uangaanngitsoq. Asulugooq taanna tulallunilu tungiminut saalluni qungujummat namminerooq allatut saperami aamma qungujuinnarpaa. Tassanigooq tulallutik aappannguara sivikitsunnguamik apersorpaat. Qimaasuullunigooq oqarmat ittuat pilerpoq: Tassa uagut aamma qavannga Pituffimmit qimaasuuvugut uuma, taannagooq inuusuttorsuaq tikkuarlugu angajunngua taqqavanimiut singallugu toqummassuk. Ukialereeraluartoq sapinngisatsinnik avannarparterniarpugut, tassalu unnuaarulluta qasuersillattaaginnarluta ingerlaarpugut. Ilannut uternianngikkuit uatsinnut ikiniarit, assut qujarutissavatsigit iputtukillioratta. Tassalu tupinnaannartumik iluatsitsilluni aappannguara umianut taakkununnga ikisimavoq inuinnaalluni ippiarsuutinnguani kisiat nassataralugu. assorsuarooq qujaruppaat. Inussiarnerluinnarpunngooq, ingerlaaleraangaminngooq sivitsunngitsoq ningiuat sallermi ipulluni oqartaraaq: Ilataannguarput, qasularunnaarsivutit, qasuerserniarallaat. Taamagooq oqarfigigaangani oqartaraaq: Taama qujanartigisusi, qanoq qasussaanga, qasunngivippunga. Iputtuassaanga uninnissassi tungaanut. Tassagooq pilertoqalutik avannarparterput. Innginngooq avaqqutilerlugu amisorsuit naammattooramikkik taanna inuusuttorsuaq marloraallarmat akianut ikaariarlutik pilaqqaarallarpaat. Ningiuanngooq pilalermat aappannguara sapiisarluni oqarpoq: Iluarigukku aappaa qanillattussagaluarpara ulora nassarakku. Qujallunigooq akuerimmani pilapallakkamiuk suligooq ininngitsiaraa nammineq pilatarsuarni inermagu tupigusulerput. Ningiuanngooq nipikisaartunnguamik oqarpoq: Qanoq pisaqartunnguaq tulluutigissava? Uumannguaanngaa ukuartaarusoqaakkit, erninnguarput piniaruk. Namminerooq oqarfigiinnarpaa: Qimaassuugama ajukkuppunga. Nammineq piumaguninga pissavaanga. Piumappanga naaggaassanngivippunga. Tassanigooq tulaffimminni tammaaginnarput umiartinngooq panersertariaqalermat. Namminerooq ujartorneqarnissaminnik aarlerinermit suli ingerlaqqikkusukkaluarluni soorunami uninnialermata maleruutiinnarpoq. Tupermigooq sininnialeramik ningiuat oqarpoq: Angerla. Tassagooq taanna erni inuusuttorsuaq taamagu atersivaa. Ilataannguarput isorliulluni sinissanngilaq. Illit isorliuniarit, ilataannguatta tullerissavaatit. Ernersuagooq nilleranilu aalaniarami isorlinngorluni innartorlu ittooraluarlunigooq ningiumik peqqussutaa malillugu sanianut innarpoq. Innarsimalerlutinngooq ilatik sinilersullu sanilimi arriitsunnguamik eqikkiartulermani maleruutiinnarpoq. Siutiminunnngooq poriarluni oqarpoq: Ajorinngikkuma nuliartaarilakkit aat. Namminerooq akillugu isussuuppaa: Piumaqaanga, ajorinngikkuma nuliartaariniannga. Tassalugooq taanna aallarniutigalugu Angerla uiliuppaa. Tassagooq avannarparteramik Kangerlussuarooq assarnertartorsuaq ikaariarneq sapilerlugu paatungaanigooq ukiivissiinnarnialeraluarlutik ullut ilaanni atorsaasorsuaq iteramik Simiutaagooq karraqqullugu ingerlakasikkamik avannaatungaanigooq qeqertaq angajaaq tikippaat paasillugulu aaveqartoq. Kangilernatungaanigooq kangerlunnguaq tulaffigalugulu ittuat oqarpoq: Tassa tamaani ukiivissiinnarniarallarta. Ajunngikkutta upernaleqqaasianit avannarparteqqikkumaarpugut. Tassanigooq illulioriarlutik ukiivissipput. Angutitaanngooq ukiariartorneranut arlalissuarnik aaffapput puisittartorsuullutillu. Taannagooq ukiivitsik Uummannaarsussuarmik taagorpaat. Ukiarluinnartorooq aappannguara naartusoq malunnarsimmat ingallutinngooq sakiisa asaleramikku sumillugooq assoroornalaartumik suleqqujunnaarlugu. Uisaavagooq Angerla tamanit nuannaarnersaavoq pigajunnarmillugooq asseerulluni assullu qiimmalluni. Ukioqatigaanngooq Pituffimmit ilagisatik aappariinngooq marlunnik inersimalersunik panillit taqqavaniligooq uinikkumasimanngitsunik, taamaammanngooq taakku Angerlap angajoqqaavi avannamukarnialeriarmata arnat taakku marluk ikiniinnalermata angajoqqaavi ilaaqutiinnarsimapput. Ipporissorsuummatalu avannamukarnerminni iluaqutigerujussuarsimavaat. Tassanigooq Uummannaarsussuarmi ukiipput ajorsaateqaratik. Upernassariartulersorooq unnuit ilaanni oqaluasaaterujoorlutik Angerlagooq ilami tupaallaatigisaannik pilerpoq. Ataatakkuut angutit allat qitornartaartussanngoraangamik ernertaarusuttarniartut uanga assut panissaarusukkaluarpunga arnat qanoq iluaqutaatigineri tamatta nalunnginnatsigik. Ernertaassaguma soorunami aamma nuannaassaqaanga. Aammami nuliannguara ernertaarusunnguatsiarmat. Paniuppat erniuppalluunniit assigiimmik nuannaarutiginiarpara peqqissunnguuppat. Ataatakkuut nalunngilassinga anneruniarneq ajortunga. Qinnuigaassili arnaappat uanga atsissagiga, angutaappat ilissi atserumaarparsi. Taamagooq oqartorlu angutaata pilerpaa: Iluarilluinnarparput, arnaappat illit atserniariuk, angutaappat peeruttortannguarput eqqaallugu uagut atserumaarparput. Tassagooq upernartorsuugaluartoq taanna ukuartaannguartik ernereertinnagu aallarumannginnamik ernitsiiginnalerpaat. Taamaallunigooq sivikitsuinnarmik ernisukkami erneriallartoq panissaarluni. Ilagooq Angerla nuannaallarmat. Tassagooq aalajangersaareernertik malillugu Angerlap panissaannguartik atserpaa Alliaq. Pulaartinnguara taama oqarniariartoq kipitinnianngeruttorlugu misigaanga oqariataarlunga, aammami tunginnut saalluni qungujoriarmat soorlu ateq taanna tusarsimagiga: Alliaq. Taavalu Pulaartinnguara pilerpoq: Tassami tusarsimassavat, tassa siulivit pisoqaanersaat. Taama oqartorlu pilerpara: Qaa, nuannersigaluttuinnarpoq, oqaluttuarniarit. Pulaartinnguara pinasaanngilaq, nangippoq: Alliarooq inunngormat peqqissunnguulluni inequnarnermillu asseqarani ullut tallimassaanni avannamut aallarput. Tassagooq tamatumuuna tuaviuutaarullutik avannarparteramik avungarsuarooq seqernup tarrissaartarfianut anngullutik misigilerput. Taavanigooq inussisaleramik ukeeqqusisorpassuit inussiarnisaaraluaqisut suligooq avannarparteqqikkusukkamik qaangiinnartarlugit aammagooq inuppassuarnik nunaqqateqarusuppallaannginnamik ullunngooq ilaanni anguartitik qasutavissut qeqertaq karraqqutileraluarlugu toqqit ataatsit takoriaramikkik tulaffigaat sunaaffagooq aallaarsimasimallutik tikeqqammersut. Taakkugooq ilaqutariit ataatsit inussiarnerluinnarput. Tulaannartulligooq tassa piliaminnik kusanaqqinnartunik nerlersuilerput unissaalerlutillu. Ukeeqqusisut. Taassumagooruna qeqertap kujatinnguani amisuarsuit naammattooramikkik qajartatik tallimaraartut pisaat pilanniaramikkik iluatsillugu tassunga tulakkamik. Tassanigooq nerrillutillu pilillaramik ittortik oqaratarpoq. Tassanigooq nerillutillu pileriaramik ittortik oqaratarpoq: Uffami tamaani ukiiginnarutta. Taamagooq oqartorlu tikisaat ingallutik nuannaaleramik: Qaa, nunaqqasiunniartigut, eqqarput piniarfigissorsuuvoq. Tassagooq isumaqatigiilluinnarlutik aalajangerput tassani nunassikkallarniarlutik. Aammagooq tassani ukiiniarlutik aalajangernerminnut pissutigaat paasigamikkik inuit tikisatik peqqissaartorujussuusut. Assut atisaripput illuatalu qulaarnaqarsimasup ilua takujuminarluinnarluni. Marlunninngooq angisuunik queqarput inunnut taama ikitsigisunut ulikkaarlugit immerneqassagunik nungulertugassaanaviaratik. Pilerisarivallaaqimmataggooq illuat allilerlugu illoqasiutiinnarnialerpaat. Taavalugooq angisoorsuarmik illuliorput marlunnik qilaamut atasunik talulerlugu ilaqutariit tamarmik immikkut ineqarfissaannik. Kisiannigooq illup silissusiata affaanik talut angissusiliinnarlugit. Tassalugooq qissiat aamma iluaqutsiullugit angisoorsuarmik illutaarput iserterfigalugulu. Qeqertarooq taanna nunassiffiat inuisataagorpaat Pikiulinnguaq. Pulaartinnguara taama oqartorlu aamma tassa oqartoortupalaarsuuvunga. Pikiulinnguaq. Tassaasimassaaq avani nunaqarfiup ikerasaap avannannguaniittoq. Pulaartinnguara pilerpoq ilumoorputit taannaavoq kangiatunginnguaniippoq Pikiulersuaq. Aa, ilisarivallaaqaakka. Qaa, nanginniannguarit, pulaartinnguara nangeqqippoq. Taakkugooq tikisaat upernassaammat aamma ernertaarsimapput Allianngooq inunngornerata missaani inunngorsimasumik. Angajoqqaasunngooq meeqqat taakku ilutigiit nukappiarannguaq niviarsiarannguarlu nuannaringaaramikkik nuannariinnarlugu pissiariilersippaat. Ullaakkunngooq isertullu imminnut alakkartittaraat arnaallugooq sanileriillutik nuannaarluinnarlutik milutsitsileraraat. Tassagooq eqqortippaat. Nukappiaqqanngooq taassuma inuusuttorsuanngorami Alliaq nuliartaaraa. Allianngoruna arnaq silatoorsuaq sullerissorsuarlu. Kisiannigooq angutaata paasinngisaannarpaa uanga naaleqqaarsissisimagiga, tassalu Alliaq uanga panigigaluarpara. Pulaartinnguara tassunga killillunilu nipangerpoq. Pulaartinnguara tassunga killillunilu nipangerniariartoq kisikkunnaavillunga pilerpara. Taamaappammi eqqarleriippugut. Oqarfigisara qungujoriarluni pilerpoq. Taannamiuna pinerullugu pulaarikkit, eqqarlerigakkit, immaqa upperilersinnaalerparma assigiipajoqigattami. Qaa, nangeqqinniarit, nuannerpallaaqaatit, tassa pisimasut ilisarnarsigaluttuinnarput. Tusarrajattaannakkakka aatsaat iluamik uppernarsisussanngorpakka, oqaluttuuteqqinniannga, kisianni paaserusukkaluarpara taamanersuarli toqutaasimallutit tamatuma kingorna pisimasut qanoq ilillutit ilisimaneritit. Taamatut aperinissat ilimagereerpara, tassami ilumoorpoq, taamanersuarli toqutaagaluarpunga, kisianni anersaara uumajuarpoq, taamaammallu pisimasunik uannut tunngassuteqartunik arajutsisaqarneq ajorpunga. Maanna inuttut isikkora atorlugu pulaarpagit anersaaginnaallunga, oqaluukkaluarukkit upperinaviannginnamma ersiortiinnassagakkillu. Pisariaqavissunilli ilisimatittariaqagakkit tassa oqaluttuuppakkit. Tassunga killillunilu ukisitsiarpoq. Pilerpara: Qaa, nangeqqinniarit, paasilluarpakkit. Alliarooq uinikkami kingorna marlunnik qitornaqalerpoq. Niviarsiararooq aqqaluartaarsimatsiaannarluni toqummat aliasoqaat. Aqqaluartaavagooq ateqarpoq Angerlartoq, kisiannigooq naalisarlugu taasarpaat Angerla. Piniaqqissorsuanngorporooq pingaartumik qilalugaraajuttorujussuanngorluni. Naleqquteruttorami Pikiulinnguami piniartoqatigisimavai Quttoraq Aneerarlu. Taakkugooq aamma piniartorsuupput pisaqarajuttorsuit. Angerlanngooq erniatuarsuaraa Qooqa. Quttoqqanngooq angajullequtigaa Mikisuluk. Aneeqqanngooq angajullequtigaa Inequnaaluk. Tassunga killillunilu qiviariarlunga pilerpaanga: Immaqa qasutippallaalerpagit. Nipangeqqulerumma oqarniarna. Naamerluinnaq qasussanngilanga. Oqaluttuuttuarniannga sussa aqagu ulloq ilanngullugu. Unnularpat aatsaat angerlarumaarpunga aqaguagu meeqqanik ilinniartitsisussaagama. Ajunngilaq. Taava oqaluttuakka nangissavakka. Illit kingorna inunnut allanut oqaluttuarisarumaarakkit. Pulaartinnguara taama oqarlunilu oqaluttuarpoq inuit ataasiakkaat oqaluttuassartaat tamakkerlugit angerlartoq imaluunniit angerla nammineq ernuttaminik taasani aallaqqaatigalugu. Makkulu oqaluttuarai angerlamut uiggiutiinnarlugit. Quttoraq, aneeraq, Qooqa, taanna peqqissaarulluinnarlugu, Mikisuluk Saamillu. Inequnaalukkut qatanngutigiit pingasut angutit, tassaasut Amajut, Qooqap ernissaa, Panissaaq, Qooqap nukarlequtaa uialu Tukajaaq, taakku erneri, Erneeraq, Tulluartoq, Oquna, Aqattaq. Arnaq qajartuumasoq taakkulu ilagisaat. Naggasiullugillu oqaluttuarai kinguaariit kuisimalinnginnerminni nunngutaat Taseraq pingajuallu. Oqaluttuai taakku Pulaartinnguama nammineq kissaatamaalillugu oqaluttuareersimavakka. Qooqa, Tulluartoq aamma Taseraq pingajuallu. Taamaammat pisariaqanngilaq maani oqaluttuareqqissallugit, taamattaaq naalisagaagaluaqisumik Aqattaq Tukajaarlu Kikilalu oqaluttuarisimavakka. Oqaluttuarnerani kipitinngilluinnarsimavara oqaluttuai eqqaamalluarusunnermik. Naggasiutitut Taseraq pingajuallu oqaluttuarigamigit oqaluttuarnera sukkatsikkaluttuinnarsimavoq, malugisimavaralu soorlu tuaviulersoq timaami uninngajunnaarmat. Oqaluttuani naaniariarlugu oqariataarpoq: Aa, ilinnik ajortumeeriniaraluartoq qimaasorsuanngorpoq, tassami qaammartorsuanngorpoq. Sakimmerigaluarlutit qimattariaqarpagit una paareqqissaarniariuk, tassa iluaqutissat. Taama oqarlunilu amimininnguaq kipparissoq aarnuareqqullugu isikkama killingannut ilissani tikkuarpaa. Sukkalluinnartumik aalariataarami unissariarniassaginni toqqip siissartua qiteqqullugu ammaramiuk tassa aneriikatappoq. Immaqa tupannermik malerianngilaraluunniit tunniussaa amimininnguaq peqqissaarullugu annoraama kaasarfianut ikivara. Isikkama siornatunginnguaniippoq isiavigisimasaa nuluisa inaat erseqqillutik. Silattuaqisutut illunga malugilerpara issiavigisara manngaluttoqaqqilersoq. Tupermit anigama eqqara qineraluarpara malunnartorsinangali. Tupermut iserama aallaasikka imaariarlugit timmut aallarpunga eqqissisimalluinnarlunga allaammi nuannaartutut misigalunga. Qullangaatsiaannarlunga ukaleq naammattoorakku pisaraara. Arlalialunnillu aqissereerama unnuaq pisimasoq puigorneq sapilivikkakku tupera aterfigaara.